Hello guys, once again welcome back to my channel. Moi aji ite aha toh moi la best year khushi apni khan ke viewers and subscribers khan ke share kuribole ahibo pare ase. Moi la khushi toh itu ase ki, from every corner this year toh moi laga ekdom blessing year ase koi kena moi ke realize kuribole dise. Aro moi itu realize kuri loise. Every corner, colleagues la side te hoile bi, aro within the family, aro colony, enika alag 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 corner pra manu bishi moi la opor aro moi la family opor te bhal kam kuri dise aro morom moi la opor te aro moi la family opor te morom kuribole dise, morom kuri dise. Sob ke thanks di ase. Moi ekjon ekjon la nam koi kena ite pra thanks dibole para nai hoile bi, moi la mon te moi apni khan sob aro moi aro Ishwar he jani ase. Moi apni khan sob ke nam loi kena prathana kuri dise. Apni khan sob ke blessing dibi kena Ishwar logot prathana kuri dise. To sob bi blessing pabo koina biswas ase. This year moi itya ekdam ekta special. Kile mane maiki moi jun lobo lobo koina thake hoile bi financially stable nohoa pra problem ahi jai kena itu bi eman bi nahobo pare hoile bi lobo napare napare na enika ahi jaise. Hoile bi achanak unexpected ekjon manu pra moi ke ekdam moi lagi thaka laga gift toh moi ke pohonchai dise. Toh moi ekdam khushi pai ase. Aro itu this person is none other than Max Naga, Common Public Platform. Tai pra moi lagi thaka toh kinka Ishwar pra tai la mon choi dise najane. Tai eni achanak itu gift toh loi kena moi ke pohonchai dise. Moi gift receive kura logo logo moi toh speechless hoi jaise. Kile mane itu toh surprise ase, unexpected ase. I don't expect that. Hoile bi enika Ishwar pra any different way, different corner manu la mon choi kena enika moi ke morom kuri dia karne Ishwar ke sobse age thanks di ase. Aro kiman jon moi la opor aro moi la family opor te bhal kam kuri dise, etu sob manu ke thanks di ase. Aro moi la prathana te apni khan sob aro bi yad kuri dibo koina etu bi janai di ase. To guys, moi la surprise gift, unexpected gift koa toh etu ase de. Moi ke moi jun toh etu lobo lobo koile bi lobo napare kena financially weak hoa pra na, stable nohoa pra lobo napare kena thakise. Hoile bi aji Max Naga pra CPP tai pra ekdam tai la morom moi la opor te aro moi la family opor te di kena tai itu gift loi kena moi ke kini dise as a Christmas gift koi kena tai dise. Bishi khushi paise sir. Aro once again moi apni ke ekdam dangor thanks di ase. Aro guys, to itu ase. See, itu to Bluetooth ase de. To itu button on kuri kena button press kurise koile video to Bluetooth connection kurise koile automatic start kuri lobo, aro itu press kurise koile automatic stop hoi jabo. Aro itu handle to for 360 round ghurabole nimite na itu ase. Aro itu lock kuri dise koile eni nahile najai, itu ase. To bishi bhal la quality ase. Aro choto nishina ase, sabole to choto nishina hoile bi eman bhari ase, lasting thakibo koina moi biswas ase. Aro Sir Max la nam pra aji pra moi bi etu cholai kena video start kuribo koi kena kobo pare ase. To sob ke kiman jon moi la video sai kena ase aro kiman jon moi la channel te subscribe kurina moi ke support kuri ase, sob ke thanks di ase. Aro kunba subscribe nakurina moi la video sai thakise koile morom kuri moi la channel bi subscribe kuri dibi koina etu bi request kuri ase. To thank you so much everyone. Merry Christmas. Bye bye.